Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Epiñizni Allah'ın selâmınen selâmlayım. Allah'ın selâmı, rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge mında ep beraber, tabi ki, cevaplar qıdıramız, onları bermege tırışamız. Bugün bizge seyircimiz soray, dey, ne içün namaz qılğan insannıñ ögünden keçmege olmay? Öyle olsa, ne içün cuma namazında operatorlar çıqarıp yürseler, İmamlar ve cemaat olarğa bir şey demey. Kerçekten de baqqanımız vaqıt, muhterem ve aziz cemaat, namaz, bilesiñiz, er kesniñ boyun borcudır. Musulman adamı künde beş vaqıt namaz qılması kerek. Ve namazı qılğanımız vaqıt er vaqıt qıbla tarafına qılamız. Ve kerçekten de böyle sutre degen şey bar, bilesiñiz, namaz qılınğanı yerde, eger adam açıq bir yerde qılsa, ögüne bir şey qoyması kerek. Er türlü şey ola bilir, ögüne qoysa, o vaqıt Namaz qılğanıñ ve o şeyniñ arasında kimse keçmesin, dep qoyula o şey. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge bir keresinde sahabelerden soraylar, deyler ki, biz namaz qılğanımız vaqıt ögünimizden ayvanlar keçmesi mümkün, ne yapayıq degenleri vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ögüñizde bir şey qoyuñız, dep buyurğan. Kerçekten bu sünnettendir. Amma, lâkin bunıñ yanında mında sorulğan asıl sual, camide nasıl olur, dep soraylar. Camide. Baqqanıñız vaqıt, asıl olğan imamnıñ namaz qılmasıdır. Yani imamnıñ ögünde hiç kimse keçmemesi kerek. Yoqsa arqada birisi keçse, o qadar bir problema yoq. Çünki İbni Abbasnıñ añlatqanına köre, işte imamnıñ ögünde keçmeseñ, insanlarnıñ arasında keçseñ, namazğa hiç bir zararı yoq, dep buyura. Çünki asıl baqqanıñız vaqıt, kerçekten namaz qılğanıñız vaqıt, ögüñizden bir şey, birisi keçse bile, siziñ namazıñızğa hiç bir ziyanı yoq. Lâkin o keçken adam günah qazana, çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan ki, eger o ögüñizden keçken adam onı añlasa edi, toqtar edi ve anda 40, bazı rivayetlerge köre kün, bazıları dey ki, yoq, daha bir uzun bir vaqıt bekler edi, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani namaz qılğan adamın ögünden keçilmez. Lâkin camilerde baqqanız vaqıt bu sütre degen şey, eger siz, meselâ, çölde ya da başqa bir yerde namaz qılacaqsıñız, ögüñizge bir şey qoymağa çareñiz yoq, bir taş da yoq, bir şey yoq, alırsañız bir çizgi çizersiñiz, ya böyle düz olur, ya da tekrar yuvarlaq olur, o onıñ yerine keçer. Bizim camilerimizde ise, mına bu camide de körgeniñiz kibi, halılarda böyle çizgiler bar. Onlar da aynı şekilde sütre niyetinen yapıla, yani o onıñ yerine keçe. Onıñ içün öyle bir sıqıntı qalmay, onıñ içün de operatorlarge kimse bir şey aytmay. Yani asıl olğan, tabii ki, biz namazlarımıza devam etecekmiz. Bunıñ yanında da, tabii ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetini yaşayacaqmız ve bilecekmiz ki, cami içinde, tabii, öyle bir sutrege kerek yoq, çünki kerçekten hem de çizgiler bar, halılar öyle yapılğan, hem de asıl olğan imamın ögünde hiç kimseniñ keçmemesi. Bunıñ yanında da eger çölde ya da başqa bir yerde namaz qılsaq, ögünimizge bir şey qoysaq, o zaman, tabiy ki, güzel bir sünneti yaşatqan kibi olurmız. Allahu Teala cümlemizge Onıñ yolundan ketmege nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizni Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinden ayırmasın inşallah. Cümlemizni namaz qılğan insanlardan eylesin. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.